Los. Xwb no xub thib ob, ya deb tiag tiag los na xub no. Lub nyam no me me xwb, lub nyam no. Ploj ntais paug tom hnub, daim ncaim deb tas ib sim neej rho ti na. Puag tim roob no ya puag sab tim no twb tsis tau yog lub tim no na. Mus txog puag tim no kuv mam thaij lub nws kaw kaw rau peb saib tias deb mus cas na. Daim no deb tiag tiag. Roob no lub tas kuv nyob puag nrad tsom pom na. Yog hla dawm no los mus, hla qhov nqi no los mus. Pab no rau puag nram taw roob kawg nkaus, puag nram taw roob kawg nkaus puag nrad na. Kaw puag tim no, kaw cov me kheb puag tim no kwv tij, deb tiag tiag. Kaw puag tim cov me kheb ntse ntse puag tim no. Thaij nkaus ob lub roob sib tim ua ke tab sis tsis yog ze kiag, deb tiag tiag na. Xa ko taw qhov no rau puag tid ces ntev khua thiab txo thiab lauj. No puag tid tsag yooj yim kiag. Nyam no dais me me tab sis kawg ntoo deb tiag tiag kwv tij. No puag tid tsag yooj yim kiag, lub hav no tob tas zog thiab siab tas zog. Yeej laj mus txog puag tid thiab lauj. Coj peb saib daim no xwb kwv tij na, nyam no dais kuj kaw kaw ntoo thiab, yog nej teb chaws muaj no yog mus saib na, kuj kaw kaw thiab na. Tsis tau tuaj coob na, qhov tuaj ib niag ob niag na, nyam no na.